lah dan tabang yonan si batang sari rabahnya jale kini yola katangah ladang hanyo sajo sakete iyo salahnya adia bananan ajo suko pai batandang. Hitam bana yolah ruponyo arang yonan putih bana yolah ruponyo tulang yado gunonyo udah jiko babaliak tulang kalaulah yonan rumah indahlah nyoba urang. Dua batangka jale bisa merusak yo dalam rumah tanggo eloklah diri kita samo-samo mengalah samo-samo mengaku kesalahannya kita.